Ici, Zayana. Et ce que je vais te raconter va certainement te révolter. Il disait m'aimer, mais il n'aimait pas mes cheveux. Au début, j'ai cru que ce n'était rien, une remarque, un goût personnel. Puis j'ai compris que derrière, c'est juste une coiffure. Il y avait autre chose, le besoin de me réduire, pour que je tienne dans sa petite boîte rassurante. Cette histoire, c'est celle d'une femme qui s'est presque perdue à force de vouloir plaire, et qui a fini par se choisir, entière, libre, au naturel. Je l'ai rencontré un soir de fin de semaine. Café, rire, feeling immédiat. Il me regardait comme si j'étais une évidence. Il complimentait ma voix, mon humour, ma manière d'observer le monde. Puis il a dit, presque en chuchotant, presque comme un secret, tu serais encore plus belle, avec les cheveux lisses. Je me suis marrée. J'ai levé les yeux. C'était léger. Ça glissait. Les jours suivants, ça a continué. Subtil, glissé entre deux caresses. Franchement, quand tu plaques un peu, ça fait plus femme. Tes boucles, c'est joli, hein, mais pour sortir, fais un effort. J'adore quand tu t'apprêtes, pas quand tu laisses. Tout ça. Tout ça. La première fois où j'ai senti une pointe, c'était au resto avec ses amis. On parlait boulot, projet, voyage. Je racontais une anecdote, tout le monde riait. Et lui, vous l'auriez vu hier, elle avait fait un brushing. Une bombe, là. Un petit geste de la main vers ma tête, léger, rigolo. Les autres ont souri, moi aussi. Et j'ai senti mon cœur se froisser. Chez moi, on m'a appris à aimer mes cheveux, à comprendre qu'ils ont leur propre langage. Mais l'amour romantique a cette façon étrange de te faire douter des évidences. Alors j'ai laissé passer. Une fois, deux, 10. Je me disais, ce n'est rien. Il a ses goûts. Je peux bien faire un effort. Je ne voyais pas encore le piège. Ce n'était même pas de simple préférence. C'était un mode d'emploi pour m'ajuster, pour m'aligner, pour m'éteindre un peu. Un soir, il m'a envoyé un compte Instagram. Des carrés lisses parfaits, des mèches qui brillent sous la lumière, des silhouettes bien peignées. Ça, c'est classe. Comme si moi, telle que j'étais, je n'étais qu'une version brouillon. À partir de là, chaque sortie devenait un examen. Tu vas sortir comme ça? Mets un bandeau au moins. Je te préfère quand tu fais des efforts. Le mot effort est dangereux. Il veut dire, par défaut, tu n'es pas assez. J'ai commencé à changer un peu, pour lui, pour éviter la remarque, pour avoir la paix. Un brushing pour l'occasion, un foulard bien serré pour faire propre. Une perruque pour varier. Les compliments pleuvaient. Là, tu es magnifique. Là, tu fais femme. Là, je suis fière de sortir avec toi. Là. Traduction, seulement comme ça. Je me suis surprise à prévoir mes rendez-vous autour de la météo. S'il pleuvait, je stressais. S'il faisait humide, j'angoissais. Je touchais mes cheveux toutes les 10 minutes à l'affût du moindre signe de refrisage, comme s'ils étaient une bombe prête à exploser mon couple. Un jour, il m'a dit devant la glace: tu sais, j'ai l'impression que tu te laisses aller quand tu les laisses naturels. C'est pas pro, pas élégant. Je me suis entendue répondre: d'accord, je ferai un effort. Et j'ai senti quelque chose mourir en moi. Mes amis ont commencé à remarquer. Tu fais tout le temps la même coupe, toi, t'as changé. Je rigolais. Non, c'est rien, je teste. La vérité, je testais jusqu'où je pouvais m'éloigner de moi sans me perdre complètement. À son anniversaire, j'ai porté une longue perruque lisse. Je me suis regardée dans le miroir, jolie, irréelle, approuvée. Il m'a serré contre lui. Tu vois, là, tu es waouh. Je me suis demandé, et quand je ne suis pas waouh, je deviens quoi? Accessoire, variable, conditionnel. Les pics sans les nez sont devenus plus cash. J'aime pas tes frisettes. On dirait une enfant. Franchement, à tâche quand on sort avec mes collègues, j'ai pas envie qu'on parle de ça. Les cheveux naturels, ça peut être beau, mais pas sur tout le monde. Traduction, pas sur toi. Ce soir-là, j'ai dormi en pleurant. Le lendemain, j'ai réservé un lissage que je ne voulais pas. J'ai payé pour disparaître. L'amour ne t'humilie pas, l'amour ne te pointe pas du doigt en public, l'amour ne te réécrit pas. Un dîner, des amis à lui. Je n'avais pas eu le temps de faire. J'étais jolie, simple, moi. Il s'est approché et a murmuré: tu n'aurais pas pu t'arranger? On fait un effort quand même. On, le on qui veut dire toi. À table, il a raconté une blague. La première fois que je l'ai vu, je me suis dit, bon, on va arranger tout ça. Rire gêné. Moi, j'ai bu de l'eau pour éviter de hurler. Le verre tremblait. Le lendemain, j'ai évité son regard. Il a changé de ton. Le miel s'est fait acier. Tu dramatises, c'est juste des cheveux. Cette phrase a claqué dans l'air. Juste des cheveux.
comme si ce qui pousse sur ma tête n'était pas le prolongement de moi, de mon histoire, de ma culture, de ma liberté. Je suis allée dans la salle de bain, j'ai défait la perruque, j'ai mouillé mes cheveux, mes boucles se sont réveillées comme si elles respiraient après un long apnée. Je me suis regardée, j'ai revu la fille avant lui, la fille qui se trouvait belle, sans permission. Il a toqué. Tu vas pas ressortir comme ça, si? Je n'ai pas répondu. Ce jour-là, j'ai parlé à voix haute, pour moi. Je ne suis pas un décor, je ne suis pas un projet, je ne suis pas une palette qu'on lisse pour passer, je suis moi. Le soir, il a eu le culot de m'envoyer un rendez-vous chez un coiffeur spécialiste du lisse. J'ai senti la colère remonter, nette, froide, droite. J'ai compris, ce n'était pas qu'il n'aimait pas mes cheveux, c'est qu'il n'aimait pas ma liberté. La fois de trop, un brunch, sa remarque, franchement c'est trop là, tu fais militante. Je l'ai regardé dans les yeux. J'ai dit calmement, ce que je fais, c'est exister. Si ça t'agresse, tu peux regarder ailleurs. Le silence a coupé la table en deux. Je n'ai pas crié, je ne me suis pas défendue, je n'avais plus rien à justifier, j'ai juste décidé. J'ai plié mes affaires, sans scène, sans énième débat. Il a essayé le chantage affectif, la fausse incompréhension. Tu vas tout gâcher pour une histoire de coiffure? Je l'ai regardé comme on regarde une porte qu'on s'apprête à fermer. Non, je pars parce que tu n'as jamais su aimer ce que je suis. Je suis rentrée chez moi. J'ai pris une douche longue. J'ai laissé l'eau glisser sur mon visage, sur mes boucles, sur mes peurs. J'ai dormi. Le lendemain, j'ai ouvert les fenêtres en grand. L'air a tout lavé. Les jours d'après, j'ai réappris. J'ai réappris la patience avec mes cheveux, la douceur avec mon cuir chevelu, la fierté de mes racines. J'ai réappris à me coiffer pour me plaire, pas pour passer. J'ai réappris le miroir sans juger. On m'a dit: tu rayonnes. C'était vrai. La liberté, ça brille au-delà des cosmétiques. Il a tenté de revenir. J'ai compris. Tu exagères, mais j'ai compris. Non, tu n'as rien compris. Tu ne veux pas me perdre. Ce n'est pas pareil que vouloir me respecter. Le temps a fait son travail, j'ai guéri. Et comme souvent, la vie a déposé quelqu'un sur mon chemin. Pas un prince, pas un slogan, un homme qui observe plus qu'il ne parle, qui m'a vu un jour, les cheveux complètement libres, et qui a souri avec douceur. C'est beau, la manière dont ça vit. Pas tu es belle parce que, juste, c'est beau. Point. On a pris le temps. Je ne cherchais pas un sauvetage. Je voulais un lieu sûr. Un soir, je lui ai raconté, sans pleurer, sans trembler. Il a écouté. Il m'a dit: qu'on t'ait fait douter de toi comme ça, c'est violent. Mais je te promets une chose. Chez moi, rien de toi ne sera trop. J'ai souri, je ne cherchais plus une promesse, je cherchais un espace où je pouvais respirer. Aujourd'hui, mes cheveux ne définissent pas toute ma personne, mais ils racontent quelque chose de moi que j'aime entendre. Ils racontent la place que j'ai prise, la place que je ne rendrai plus. Il n'aimait pas mes cheveux, il disait que c'était trop, que ça faisait désordre, que moi, au naturel, ce n'était pas présentable. Ce n'était pas juste des cheveux, c'était ma liberté, c'était mon histoire, c'était mon droit d'exister sans m'excuser. Alors j'ai fait le choix le plus important, je me suis choisie. Et j'ai découvert que l'amour, le vrai, ne demande pas de mode d'emploi pour te diminuer. Il t'ouvre un espace, il t'accueille, il te laisse respirer. Si quelqu'un te fait croire que tu dois t'effacer pour être aimé, écoute-moi bien, pars. Pars avec tes boucles, tes cicatrices, ton rire trop fort, ta lumière trop vive. Pars avec tout ce qu'on a voulu réduire, parce que c'est précisément ça qui fait ta beauté. Like, abonne-toi et raconte ton histoire en commentaire. Je suis Zayana et je te lis.